Oke, jumpa lagi dengan saya Bang Rosi, channel yang membahas seputar otomotif dan seputar roda 2. Ya, kali ini kita akan membahas ini ya. Kenapa sih saya pilih Yamaha New Vision? Nah, apa aja sih alasannya? Kenapa kok milih motor New Vision, nggak pilih motor si A, si B, atau si C, atau apalah? Nah, kita akan bahas di sini ya. Oke. Nah, untuk New Vision Lightning ini, menurut saya ya, kita mulai dari segi desain dulu ya. Untuk segi desain ya lumayan lah desainnya, nggak buruk-buruk amat. Maksudnya desainnya itu simple gitu, simple dan nggak terlalu neko-neko lah menurut saya. Itu dari nggak terlalu kepanjangan, nggak terlalu kegedean lah. Juga untuk bodinya ini nggak terlalu ketinggian. Untuk saya yang postur tubuhnya 170, pokoknya desainnya masuk lah untuk anak-anak atau orang yang seusia saya itu. Nah, gitu. Ini New Vision ini tahun 2013 beli langsung. Nah, itu beli baru ya. Sampai sekarang ya kurang lebih sudah hampir 6 tahun lah New Vision ini. Nah, itu dari segi desain ya pertama. Nah, untuk segi ekonomis ya, ini tuh Yamaha Vision ini harganya lumayan terjangkau. Itu menurut saya loh ya. Dulu waktu beli barunya 24 juta sekian lah. Untuk fitur-fitur yang saya belum pernah tahu dan belum pernah saya jumpai di motor-motor sport 150 cc batangan tuh ya, ini fiturnya setara lah dengan harganya, sebanding lah pokoknya gitu. Nah, fiturnya ini ya, ini speedometer, ada digitalnya, RPM, simple lah pokoknya gitu. Nah, lalu full injection, sudah menggunakan ini ya, 4 klep, mesinnya SWAC gitu. Dan satu lagi yang paling penting untuk tingkat untuk segi ekonomis ya, yaitu iritnya itu. Nah, motor 150 cc yang irit ya ini Vision ini salah satunya. Nah, gitu. Faktor itu yang mendorong saya beli Vision ini juga lah. Biasanya kan motor sport tuh identik dengan boros gitu ya, motor sport 150 cc ya, nggak semuanya sih, tapi ya identiknya motor laki itu, wah motor lanang itu mestinya boros tuh, bensinnya gini-gini. Tapi enggak untuk New Vision ini, karena udah full injection. Itu dari segi ekonomis itu ya, harganya murah. Nggak murah sih ya, setara lah dengan fiturnya gitu loh, maksudnya bukan murah ya. Nah, kalau harga motor tuh sebenarnya relatif sih ya. Kalau beli baru di dealer ya harganya ditentukan dealer. Kalau bekas kan juga itu relatif, tergantung kondisi, kelengkapan surat, dan barang-barang yang masih orisinil gitu. Nah, itu ya. Untuk segi mesin sih Vision ini lumayan awet mesinnya ya, ini menurut saya loh, karena ini silindernya menggunakan dihasil silinder. Apa sih dihasil silinder tuh? Nah, dihasil silinder tuh ini ya, apa itu kepanjangannya dari dis aluminium silikon gitulah pokoknya, lupa saya. Pokoknya itu
Silindernya itu campuran dari aluminium dengan silikon, dan pembuatannya itu langsung dicor gitu ya. Jadi nggak pakai lineran kayak motor seperti Mega Pro atau motor-motor 4 tak lainnya lah, kayak gitu. Di hasil silinder tuh dan keunggulannya itu lebih ini ya, tahan gesekan dan juga apa ya, awet lah pokoknya itu di hasil silinder itu. Dan ini sudah kurang lebih 5 tahun lebih itu belum pernah merasakan ini ya, belum pernah ganti silindernya gitu. Nah, biasanya untuk motor-motor seperti biasanya itu bisa di kalter. Nah, kalau di hasil silinder nih nggak bisa di kalter, jadi sekali rusak ya harus langsung beli. Nah, itu. Tapi untuk di hasil silinder ini lumayan terjangkau harganya. Nah, ini dari Vixion ini keunggulannya salah satunya ini ya, spare partnya lumayan terjangkau. Untuk silindernya ini set sama sekernya itu mungkin 450-an lah kalau nggak salah itu, sampai 400 sampai 600-an lah itu, tergantung kualitasnya ya. Kalau ada juga sih yang KW, Yamaha KW itu. Nah, kalau yang ori ya sekitar itulah 400 sampai 600-an gitu. Nah, di hasil silinder itu keunggulannya itu. Dan ini ya, bikin bunyi mesinnya itu nggak kasar gitu di hasil silinder, karena pembuatannya langsung dicor gitu. Jadi linernya itu tebal gitu loh bentuknya gitu. Tapi ya kelemahannya itu kalau sekali rusak harus langsung beli baru, nggak bisa di kalter kalau kayak motor biasa. Kalau motor biasanya kan ini ya, di kalter selalu ganti seker yang lebih besar gitu, bisa langsung dipasang. Kalau ini enggak. Lalu Vixion ini juga kalau mau gedein ini ya, cc nya itu juga harus beli boring baru sih, beli silinder baru ya. Biasanya ada paket-paketannya seperti BRT atau Kawahara apa itu bisa udah ada ini ya, ininya lah, paket set racingnya gitu. Nah, gitu. Nah, untuk Vixion itu ya emang modifikasinya mesin tuh ya bisa dibilang cukup banyak part yang harus diganti gitu. Nah, itu. Oke, kembali lagi ke laptop. Tadi sampai mana ya? Oh ya, di hasil silinder itu ya. Nah, untuk di hasil silinder itu keunggulannya itu dan kelemahannya itu ya. Jadi kesimpulannya untuk di hasil silinder itu mesin lebih halus, juga lebih awet. Nah, dan kelemahannya itu ya itu nggak bisa, kalau sekali rusak ya harus ganti, dan kalau mau modifikasi ya harus beli baru gitu. Bisa sih di kalter sebenarnya, tapi ya resiko juga sih, maksudnya untuk ketahanannya tuh di kalter terus dikasih liner gitu bisa, tapi itu ya bahayanya linernya itu bleset gitu. Itu saya pernah tanya-tanya ke mekanik ya, dan saya ini hanya sok-sok tahu aja gitu. Nggak tahu banyak soal motor sebenarnya. Lampu merah lagi. Untuk hari ini cukup sepi ya, hari Minggu soalnya, mungkin pada liburan orang-orang kota. Kalau hari-hari biasa tuh jam segini tuh wah udah rame banget tuh, kayak macet-macet tuh sekitar sini. Tapi ini jalannya agak lenggang ya, mungkin pada liburan ke TW atau kemana gitu. Oke, untuk performa New Vixion ini sendiri, saya rasa untuk saya yang nggak suka kebut-kebutan ya, kalau kalian yang suka nyantai, suka apa itu ya, bisa lah pakai New Vixion ini. Motornya enak buat di perkotaan, enak buat touring, enak buat trabes jalan yang terjal tuh enak. Skoknya
lumayan empuk lah, nggak keras-keras banget gitu. Jadi enak dibawa kemana aja gitu. Itu salah satunya. Untuk performanya mesinnya itu cukup lah menurut saya itu, nggak perlu kenceng-kenceng amat. Kalau di desa kenceng ya di itu ya dimarahin warganya, sama saja sama di kota. Mau kebut-kebutan di mana, orang jalannya banyak kendaraan juga kayak gini, nah, gitu loh. Ya mungkin itu aja yang bisa saya review dari kenapa saya pilih New Fiction ini ya. Nah itu